Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün oktâbrniñ biri, bazarertesi künü. Fikir bildirüvi içün tevqifler, mahkemeler ve apis cezaları. Qırım ilhaqınıñ dört yılı içinde Rusiye işğalcileri 12 şahısnı cezaiy mesüliyetke ve 350-den ziyadesini memuriy mesüliyetke çekti. Bular barışıq toplaşuvlarnıñ keçirilüvi sebebinden. Yañı malümatnı Qırım uquq qoruyıcı gruppası yayınladı. Barışıq toplaşuvlarda iştirak etken şahıslarnı taqip eterek, işğal akimiyeti İnsan aqları Avropa şartnamesiniñ maddelerini boza. Bundan ğayrı, Moskva nezaretinde olğan Qırım mahkemeleri dört million ruble miqdarında para cezaları aqqında üç yüzden ziyade qarar çıqardı. Ukraina prezidenti Almaniya kantsleri ile telefon qonuşması vaqtında Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ uzatılmasını ve Donbass vaziyetini muzakere ettiler. Bunıñ ile Petro Poroşenko ukrain siyasiy mabüsleriniñ azat etilüvi içün küçlerni faalleştirmek müim olğanını qayd etti. Subetdeşler Angela Merkelniñ küzde Ukrainağa yapacaq ziyareti aqqında qonuştılar. Azatlıq ordeni, böyle nişannı Petro Poroşenko sabıq Frenkistan prezidenti Fransua Ollandge berdi. O, 2012, 2017 seneleri devamında prezident vazifesinde bulundı. Şimdi ise Olland ziyaretinen Kıyivge keldi, nişan Fransua Olland Ukraina bütünligine qol tutqanı içün berildi. Merasim vaqtında Ukraina prezidenti Ollandnıñ Uroki vladı kitabı ukrain tiline tercime etilgenini bildirdi. Bu 2015 senesiniñ Minsk protsessi aqqındaki kitap. Pariste Kremlniñ ukrain siyasiy mabüsi Oleg Sentsovğa bağışlanğan aktsiya devam etmekte. Rejissör 141-nci kün açlıq tuta. Rusiye elçiligi yanında İnsan aqları ligasınıñ reisi Malik Salimkur 24 saat devam etken açlığını başladı. O, 24 saatqa aştan red etken Frenkistan rejissörı Filip Fakonnıñ başlağan açlığını devam ete. Malik Salimkur Açlıq tutqanlarnıñ soñsuz maqsadı aktsiyasınıñ on sekizinci iştirakçisi. Bu aktsiyanı Frenkistan rejissörları teşkil etti. Böyle etip, olar Oleg Sentsovnı ve diger ukrain siyasiy mabüslerini azat etmege talap eteler. Sentâbrniñ on dörtünden itibaren Rusiye elçiligi yanında 24 saat devamında açlıq tutıp, bir-biriniñ yerine deñişeler. Makedoniya adınıñ deñiştirilüvi aqqında qararnı parlament alacaq. Keçenleri keçirilgen referendumge saylayıcılarnıñ elliden az fayızı keldi. Bu sebepten referendum neticeleri qabul etilmedi. Saylav bölüklerge rey bermek içün tahminen 34% keldi, olardan 91% bu teşebbüske qol tuttı. Makedoniya baş naziri Zoran Zaev saylayıcılarınıñ az kelüvine baqmadan, saylavlar ğayet muvafaqiyetli keçkenini qayd etti ve parlament azaları memleketniñ adını Şimal Makedoniya Cumhuriyetine deñiştirmege qol tutmağa çağırdı. Знае опозицијата, знаат сите граѓани. Men bilem, muhalifet bile, episi vatandaşlar bile, Yunanistan ile yoq deve olmaz daa eyi añlaşma. NATO ve Avropa Birliginde Makedoniyanıñ azlığında iç bir türlü alternativa yoq deve olmaz bile. Keliñiz, oyunlarnı toqtatayıq. Er bir parlament azasında menim sözüm böyle, milliy menfaatlarnı, vatandaşlarnıñ menfaatlarını ilk evelâ tüşünmelimiz. Olar er bir siyasiy ve fırqa menfaatlarından üstündir. Yaponiyada Trami tayfun neticesinde eki adam elâk oldı, 120-si yaralandı. Tayfun Yaponiya paytahtı Tokioğa barıp yetti. O yerde ve daa qomşu bölgelerde 750 biñ ev elektriksiz qaldı. Biñ ava uçuşı olmadı, parom yolları qapatıldı ve memleketniñ cenüp ve cenüp-ğarbiy qısımlarında Tren yürüşi vaqtınca toqtatıldı. Trami tayfunı Okinava yapon yarımadasına sentâbrniñ 28-inde yaqınlaştı. Yerli akimiyet sakinlerni acetsiz evlerden çıqmağa çağıra. Qırımtatarlarnıñ faalligi Qırım küreşçisi Fevzi Mamutov. Artıq çıqışlarını Almaniya küreş ligasında yapa. O, Almaniya Viton klubınıñ küreşçisi oldı. Qırımlınıñ küreş yolu aqqında İmran Üseinovnıñ levhasında. Fevzi Mamutov yunan küreşi olimpik cıyma taqımında beş yıldan berli. Bunıñ içün tuvğan Aqyardan Ukraina paytahtına köçip keldi. Aman 20 yıl evel Aqyarda tesaddufiy olaraq sport karyerası başlandı. Mektepten qaytqan vaqıtta yağmur tübünde qaldıq. Bir yerde saqlanmaq kerek edi. Yolumızda rast kelgen birinci binanıñ açıq qapısına kirdik, o da küreş zalı eken. Fevzi o vaqıt sekiz yaşında edi. Aynı o künü sport urbasını kiyip küreş kilimine çıqtı. Bugün o 26 yaşında. Sekiz kere Ukraina çempionı, Avropa ve halqara sport ustası oldı. Sözlerinden, muvafaqiyet içün ilk evelâ ana-babasına minnetdar. Был чемпионат Украины. Kadetler arasında ukrain çempionatı olğan edi. Bu Avropa çempionatı içün saylav edi. Bunı yapmaq içün bir qaç sebep bar edi. Birinciden, bu kadet seviyesinde sport ustası olmaq içün soñki imkân edi. Ekincisi ise, buña irişsem babam sigar taşlamaq söz bergen edi. Neticeler aqqında belli olğanınen, babam bu sigarnı taşladı. Mamutovnıñ soñki parlaq yarışmalarından birisi İrandaki Tahti kupı. O yerde Fevzi kümüş medalini elde etti. Qırımlı, kubalı Borrera olimpik çempionını yeñdi, bundan soñ yarışmalarnıñ saibi İlyasige de qarşı ğalip çıqtı. Finalda ise tek qazah küreşçisine yutquzdı. Ukraina milliy cıma taqımında iştirak etkeninden ğayrı, Fevzi alman KSV Witten klubını de temsil ete. Mne trebuyetsya vovremya tuda priletat. Küreşmek içün maña satın alğan biletke vaqtında kelmek kerekim ve ğalebe qazanıp vaqtında keri qaytmaq. Amma bir kere öyle oldı ki, men vaqtında uçaqqa kelmedim, çünki yuqlap qaldım. Qırım ilhaqından soñ Fevzige Rusiye bayrağı ile küreşmege teklif etile edi, amma o bu teklifler üzerinde atta tüşünmegen edi. Tuvğanları Qırımda olğanına baqmadan, o Ukraina içün küreşmege devam ete, yalıñız evge siyrek qatnay. Bıvayut takiye momentı moralnogo spada, kogda tı uje dumayeş. Bazı vaqıtları öyle ola ki, ruhum tüşe, er şeyden bezesiñ, evge qaytmağa isteysiñ. Sual peyda ola, nege yerge qaytmağa? Teslim olmağa asla mümkün degil. Teslim olmamaq ve tek ögge adımlamaq şiarı ile küreşçi qıyınlıqlarnı yeñe ve öz semetdeşlerine de aynısını tiley. İmran Üseinov, UA TV. Amerikalı Ceyms Ellison ve yaponlı Tasuku Honze tibbiyet saasında Nobel mukâfatınıñ laureatları oldı. Bu malümatnı İsveçiya Qıral akademiyası Stokgolmda keçirilgen matbuat konferentsiyasında ilân etti. Alimler onkologiya hastalığına qarşı tedaviylevniñ yañı usulını işlep çıqardı. Olar hastanıñ muqavemetini bu hastalıqqa nasıl etip küreşmek ögretmege mümkün olğanını tedqiq etti. Para mukâfatı 9 million İsveçiya kronnı teşkil etti. Bu afta devamında Nobel komiteti himiya, fizika, iqtisadiyat saasındaki laureatlarnı da ilân etecek. Bugün, oktâbrniñ birinde, UATV telekanalı üç yaşını toldurdı. Telekanal ukrain, rus, ingliz, arap ve qırımtatar tillerinde yayınlay. UATVni dünyanıñ 20 memleketinde, şu cümleden Azerbaycan, Qırğızstan, İndoneziya, Gürcistan, Poloniya, Baltıq memleketleri ve bunıñ ile Amerika Birleşken Devletleri ve Kanadada seyir etmege mümkün. Bugünden başlap yayınlav da Çehiya ve Slovakiyada olacaq. Üç yıl devamında UATV taqımı efirge keyfiyetli, tam ve meraqlı malümatnı bermek ve dünyada antiukrain teşviqatını yoq etmek içün ğayret ile çalışa ve mükemmelleşe. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!